Deuh tamutang hana rancana, hana tabayeue-bayeue ata gob. Atau tacok hana meuteupue lé gob. Asai tajak u lampôh di geutanyoe, boh lansat gob, abéh lam umpang geutanyoe, bak tan le geutanyoe puwoe watée woe ngon ya, ngon po pajoh. Nyoe sigohlom meuninggai. Siapa saja yang ada di sisi kita, orang yang kita zalimi. Na ureuëng nyang tailanya? Ya. Soe ureuëng tailanya? Pertama, lam keluarga na tailanya aneuk teuh. Kiban tailanya aneuk, hai tapeurunoe jihan, tapeuteupat jihan, dan hanya bi bu sagai ngon bajée. Demi agama hana tabi, giki nyang udeb droe meunan. Ilanya cit nyan. Na tailanya di peurumoh teuh. Tabiarkan geubuka aurat, geujak, tabiarkan hana geuseumayang, tabiarkan gobnyan jeuet geumupat, yue tategur han, taubah tan. Nyang ka tazalimi gobnyan. Uroe akhirat geutimplak adoe geutanyoe kareuna hana tabimbing geuh. Ha. Seulom tailanya ureuëng laén, lagée tailanya miseujih peue kheueh na blang gob, atawa gob nyan takueh keu geutanyoe. Na tanoh gob tacungke tacok keu geutanyoe. Na péng gob takoh di geutanyoe ubé ôk, hana jalan, teuseurah deungon tazalimi. Na binatang gob tarampot maté buet geutanyoe. Na hareuta gob tapeuabéh lé geutanyoe. Semua orang ada yang kita zalimi. Apakah yang kita zalimi itu kehormatannya, harga dirinya? Na nyang taupat, na nyang tacaci, na nyang bermacam deungon tafitnah, na nyang dan tapeuna-peuna, dan juga atau hartanya. Deuh tamutang hana rancana, hana tabayeue-bayeue ata gob. Atau tacok hana meuteupue lé gob. Asai tajak u lampôh di geutanyoe, boh lansat gob, abéh lam umpang geutanyoe, bak tan le geutanyoe puwoe watée woe ngon ya, ngon po pajoh. Ya, nyan mandum-mandum nyan hareuta gob. Hendaklah tunaikan sebelum meninggal. Tunaikan itu semuanya sebelum datang hari kiamat. Karena hari kiamat itu tidak diterima lagi saat itu. Tidak bermakna uang, tidak ada bermakna dirham, tidak ada nilai daripada emas, dan hana peureulée deposito apapun dalam bentuk péng. Meunyoe hana tatunaikan jinoe, in kana lahu amalun salih. Meunyoe ureuëng nyan na amai saleh geuh di donya nyoe, maka akan diambil amal salehnya daripadanya dan diberikan amal salehnya kepada syedara-Nya yang dizalimi atau yang geupeungon atau baik hartanya maupun kehormatannya. Oh han seb, amai saleh pih seb-seb keudroe teuh. Hana leubeh. Meunyoe han seb, bila tidak ada baginya amal saleh, diambil keburukan dan kesalahan orang dari sahabatnya yang dizalimi dan yang ditipu harta dan kehormatannya, fahumilat alaihi, dibebankan atasnya.